Heldur að Jesús hafði verið geðveikur? Nei, en hann örugglega settur á geðveikrahælinn ef hann kæmi núna. Hvert þetta fara? Til fósetans? Nei, enga vitleysu! Get ég hitt fósitann? Það vilt þú honum? Tala við hann? Þú heitir? Óli. Og hvað gerir þú, Óli? Ég sem lög. Hver það? Hann heitir Óli. Hann segist sem ég lög. Já, bjóttanum inn. Það ekki hverjum degi sem að ræðir við laga höfunda. Gjörðu svo vel. Gátt í bæinn. Segðu mér, Óli, gætir ekki hugsað þér að gera eitthvað annað en að semja dægurlög í svona hugskeita formi? Jú, það er einmitt ástæðan fyrir ég kom. Ég nefnilega verð að hugsa að þegar þú lætur að embætti, hvort ég get ekki orðið fósiti. Já, sveið mér þá. Ég held að þú gæti bara orðið prýðilegu fósiti, Óli. Fyrst að ég verð næsti fósitið, má ég þá ekki bara fá bílinn núna? Ég, það lítur að vera.